Ai, exit. Hai. Nakio kumetiga mondo kali. Ngo yuko ngo so kali. Mama tu mwezi kukoro kemuntu. Kemuntu to ko monyora kemuta, maro monyora hara, maro monyora kabale no muntu kuru kukebenjegera. Bono ai. Kwanza tigata kwa ginyo iri. Kebenjegera kio. Kebenjegera narungure ubwato nene igaho yani ubwato ochengete iga nanyora bale nere tata tigangote nanyora bale nere batenene boli anya tugaime gotebike muntu kakini ngwanjite tigangote baka yani kemuntu ako chigosuka iga kebenjegera no wara ometepa akomutarira kabisa igo nani nere gochikoriga nakibwa kumiga kebenjegera kemuntu bale na kebenjegera ntrikoli bakubwatana nabo minetigo kebenjegera bale ngabali kusina kebenjegera aroyo uri ukakorete bwana mwini kebenjegera nabara abere singe kebenjegera noyo mutu bwateka igo sikebenjegera noyo manero sera tiko koruse neroli so aboke muntu agacha kugora gocha se asengecho yo gutwara abakungu abange gocha neroli nga tigakorera tigakogechi kumono rende nabe gochiara baigo to kumimono sawa mbia mono bono wate abangu murangire sena enda kebenjegera kuru paka basoti nano chikukwitire muntu gochezobo ¿Qué mundo? Ya, no te hizo ya, ¿no? Oye, voy a. Andri. Ingana loko. Naki. Kama orang kwani. Ndio kwani bandu bako rukokora manga. Kwani mbosa. Mbosa era kini ngora agorwani. Nabango esigaro kunyukeregeza. Ye, njibura ngwete. Ngere una giat yo kiro neki. Lakini ngote na biye korega. Njabuyeka. Kwali kali. Anyway, kingi kwandangereri nimbwate na haraka. Orete naye ni bire nyumbani. Ya beira matuko ntanya okoro. Erasmo no. Kido bai. De mbia okoro ma tena yo monta koranga mbia. Aba gwasire, gai gwasire laki. Abantu gusira ne kawaida. Sama boni gai gwasire. Omwaka otogo chako mwaka moyo namanga namaya. Igo yani ngai gwasire ri ni short. Ngai ntanya okoro. Nonde inaratara. Waratara. Naratara. Nje bunandi gangutara nare kumete kwa specific nature akike songo. Wati yangonda boli? Ngasi wote kwa rakora. Tomaeti? Entabe. Kwanya kumanya? Entabe. Nchega ne papi ipo yo kwa kera ondo che. Nakaga nesi ya idesteri kwa mboli ya maswali nakagwa chenje professional kusaidia okora kumbe bado nogo obwesko gae gwara yansko. Ade bobo nogo. Nyobo egwara. Ligwente. Mabembe. Okay. Yes. Gangira ne back to my question. Mete ke ntongere kurkunga kuira ne se kuarenge. Ine ke okore ye gari kwa chako gendi. Aho de gayoko manyera. Abesiko gendi ekinya. Abana barongo bagendi. Kina kachu. Anyway, yande to the point ise njonko nyoru na. To the point ni ga.
ngai kuonga isikuizo sira. Ise itonde. Iga na taje chiro nacha. Chiro yaga nene yabo so ikenya. Ene ikire chiro. Igo de banga ne chiro gochi. Biashara mire nachaka. Biashara ki? Biashara bia bariya kare na kwa byakire bya oto. Wobo chigaje kwekwe. Noka tena chiro manene yobo msaino ko banana mpya. Ramo gochi mwe bisa makoso rimenga serious muri mwanya waneke maene. Tumede biashara. Ochinga bosobe byanga chimba liliko runse mbaka igoro no mukamba kwa bene kyoko burukanira ndinagiri. Part point. Cheer. Oria, emi biashara ibyabo tukomete ngo tuturwa bimu. Anyway, nekinyanya nkoni. Kinyanya. Enaikai chiro, na ngo chikonchinyanya. Omeze na ikire chiro nanyore timbole tinyanya. Nyanya kejo yakora. Chinyanya ne ukwerende ne namatunda. Chinyanya nchire au. Chinyanya chikiro mutaba itani chibini na chimaki. Baibuli. Akitoro chiro mogende. Abatari mangana kora king. Nakiga squeeze kwasire iga. Ende ga rero gwachire ga saito. Naro nabasacha abantu babwata mangana nenko bayana naki nabasibati babwata mangana. Lakini nayo musacha yani olega. Paroti chiri kuruga iga amangana oko rusiga kwiraga. Rusiga iga kwiraga iga. Yo kurunga pipi squeeze ntendi kwesa kurunga kibisi. Ayeto okoliku. Etabia yobwata nengundo mono. Igwa. Wote ni class 3 gwatigete school. Erasma wono tebikero muntu igwa. Ni class 3 terete school buno. Erasma oba erese. Ngorega. No ko uniform naki aye ngora akuliki. Igwa. Tiga mangana amange ndoje bono gwachagire kungingiria. Okoingiriria ngoro kyobwata okoingiria. Entering me. Omuntu na bara gosochi nsemo au. Paraki. Aye. Amasikani gwachakire koboru nenda no mwana omagisana tiranga nesi. Korati kanda kubo. Amasikani ngotwaro. Umete squeeze mosoti. Amasikani ngotwarore. Amange igwa. Umete squeeze mosoti achandekete bobe. Mosoti. Aba. Obeto. Mosoti ningo. Ningasende. Mosoti ningo. Mosoti pipi yago. Pipi gento kiego no mwana mugakoria monene no mwana mwepe. Puju. Puju ori no makorega na akora buju. Igwa tigango bori. Ne banate bangana achandikete. Bado me bone go beire bobe. Osote no mugakone. Achandeka it is my business. Na kyo gosororo. Ona tigango bori. Nga kyo menyete bira mosoti. Ko somosoti ere kya menyete bira. Yendo mubori swali elio esenje I don't have finance tiga konyugirira sawa. Nga kibono nga kyakoba. Konjo. Nga kyakoba. Apart from that rende. Yende nara kubori tari esobo lakini ngakiro chakomenya aba omosoti ochandike ago tumocho ntebe tanto mitira kini omete kigwataka in short na kigwataka oseno morera aba oseno morera mabera ki oirane aba buna na mupima amandire na moroje na kamwese kite aba tari mangana kamwese kekyo tari mangana rewind pull over na kwateba kamwese kite kachira tora kini oranyore ngamba bare kumakwani barengerere amakwani ora amakwani ga sekete ga katutuke tigenchira kite lakini utari mangana umaete basacha buna bari to koragira samu karasmura tarura giri apa na pare igona yo komweni kale chitalibo irangora korore blood pressure na peer pressure tigetie tira machane chisukari chitire bimera negatiga tiero ngoliye igwaje kondangirira ngoli konsa nyore ngakibune lakini igwa irana nkoreki irana lakini tianda gote abantu bekinyore kemen mobwate bokunya gote mna nchina masoti togosaini nchina masoti togosaini ne break to ena netu tora misania ama bali masoti yakoranyu narara tandene ki omwanchi yenda korati moka yengotiga kurunywa maruo makwirana igobo nesi esoyete yenda bwe ngurororo otie ko kwa kimuntu gento gitanga ni bwate na mangana aye nayo bwata amange amangana amange nayo bwate tiganda gote nere tiganda gote everything ebimubwate ndimo bichirigo umami okuba kitwa mengera magora ari bichigoro omutuzi esenje yebitina nitukeli mano chokwe oyirunya gitari okora post mortem enyo nebitina egosoma ebitina kweguri yango teiga ntongirige kurukunge sego songo piece of advice enjere yo konya gwetana niga mosoti konya gwetana konya kumuitenchara konya kumuitenchara neche tokiri tukere mona rio bayike togocha onyorenga nga rakwari ngore tiri kipensi ore tiri ndo nga new tiganda gotebi ndete ngotebi tegerera bia
Nonyigwe. Gati. Mosoti bunarega. Tago ntiga achere musibati yo. Sawa. Keigu endo igubija. Nonye tali ya ukongera nkoruse. Mami ngotebi. Abono gukumiana na kinki okora. Tikijana mwana nche